Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer muiqdzaeq shardov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirnan aqduimaf Naqzaqlaer pu-euq garkawv yawnymr nymr-aer dzawgeuf ghae ma lawr. Iqnan khawf tiqpov heugar Naqzaqlaer pu-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu heumyav dawq aerlanq par ka mawf nya arlawr. Aqyuif nyir deuq gharduq jir guiqlanq bawni, dzawgeuf duq bawni arlawr. Mirnan khawf narhaq laer, iqnan khawf narhaq laer ghae nar, garkawv dawqtsuif dovlar-euq mae arlawr. Naqzaqlaer pu teupu-aq, mirnan aer dzeur-euq lof-aer maqanr Jarlif lafkhoer-aq Naqzaqlaer meuq laer boftaq-euq mae arlawr. Jarlif lafkhoer Aqkaq Jarlif-anr nawr ngar maqpov-aq, aerkhawf ni maqanr Jarlif lafkhoer Naqzaqlaer meuq laer 27 canr-awr, Naqzaqlaer meuqzaq laer Sanqpaq Yeqsur-anr kur-euq 17 canr-anr mae arlawr. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Naqzaqlaer pu-anr teugar, Naqzaqlaer meuq-anr teugar 28 khof aerghaqni jawr-euq gar yamawr-a arlawr. Ya aer jir nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Naqzaqlaer pu-anr jawr-awr huiqlar-euq mae arlawr. Naqzaqlaer pu zaq laer Sanqpaq Yeqsur-anr teumir-aer kur-eu mae arlawr. Nar Naqzaqlaer meuq teu meuq nga taq laer ngeur nar, Naqzaqlaer pu teu pu nga taq ngeur nar, jov ghar jav nga ngeur nar, mirnan aer jir-euq lof-aer, gawqjawq gawqdur tiq hmq-anr jav-awr nae aqyawf naeq-aer meuq naeq-aer dawqtawv-aer, 43 53 gur-eu baqgha pyaf haqlo baqgha tiq hmq jav-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr heugar aqyawf-anr nuima paer deuq, aqyawf-anr bi deuq heugar baqgha pyaf hmq hmq-anr daeqka laer ghae-euq mae arlawr. Aqduimaf Yeqsur Kali-euq aryav video janr taq-euq gar haw nar, Sanqpaq Yeqsur-anr Naqzaqlaer pu zaq deuq daeqka laer ghae-euq khoertsanr yamawr mae arlawr, gawr noeqmawr lar mae arlawr. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Kali meuq teu meuq-anr huiqlar-awr nae, Naqzaqlaer pu Naqzaqlaer meuq teu meuq tsawrmyanr bidov lar-euq mae arlawr. Arhu tsawrhaq ghawqmya ghaq Naqzaqlaer meuq teu meuq-anr noeqteq-euq mae arlawr. Naqzaqlaer meuq teu meuq-anr smrmuiq smrbaw maqjav maqjawr-a laer, jeqgaf gaf-eu maqmuiq-a laer arlawr, bawleq deuq maqjawr-a laer, nymq-mr-euq zir-anr ya aer le jir nar, lo jav-eu maqjawr, hawqdaef jav-eu maqjawr arlawr. Heulof-aer mawqdaeq deuq maqjav-eu maqjawr, laev yawmuiq maqjav arlawr. Maqdaef gor-eu nga nae nymq-mr-eu sarkaq nae aer keuvle nar, teumirnae aqcawq noeqteq-eu meuq tiq meuq pyeuf-a. Tsawrmyanr dov tsawrhaq khawf maqdov lar haw-euq meuq tiq meuq pyeuf-eu mirnae, meuq teu meuq-anr Sanqpaq Yeqsur dovlar-euq baqdanae tsawrmyanr dovlar-euq mae. Pirlirpuv Naqtaqneqlar-anr bae kur-ir ngae, Naqtaqneqlar jov-aer-eu nga laer ngeur nar, Naqzaqlaer meuq-anr teugar yawmuiq jeq tiq hmq nav dovlar nya lor laer narhaq-euq mae lawr. Dawq heudawq-anr sharsawr ngae, Naqzaqlaer meuq teu meuq-aq, yawmuiq jeq tsawrmyanr dov-eu jeq, aqcawq dzawgeuf paq ghae jeq, gardanr coeq jeq maqdov lar haw-euq meuq tiq meuq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur meuq teu meuq-anr huiqlar-awr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq maqngeur nar khawf kakhof ghaq tiq ghaq pyeufle-euq Naqzaqlaer meuq teu meuq tsawrmyanr dovlar-euq mae lawr. Iqnan iqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf nya. Naqzaqlaer meuq-anr tafler-awr nae lawr. Naqzaqlaer meuq teu meuq-anr tsawrmyanr dov jeq, yawmuiq jeq, gardanr coeq jeq maqdov lar nya laer aqcawq noeq-euq khawf, kakhof-eu ghaq Meqsirya, Miqyaer-euq Zaqmar, Yurdav-eu sanqpaq laer, Naqtaqneqlar aqyawf-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lar-awr nae hageuf lar-euq lof-aer, aqdui Naqzaqlaer pu-anr durler-eu aqduimaf shaqluf-eu zanqluf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq pyeufluf-eu deuq khawf, aqcawq nae noeqteq gar, aqcawq aer doer-eu gar, aqcawq ja doer-eu gar yadaq luf khawf, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq nae yawdaef daef nar, tiqnan aqdui naeq-aer Miqyaer jawr-eu gar, aqdui-euq khoertav Miqyaer guiqlanq bif-eu gar, aqdui-anr tiqnan Miqyaer ciqhuiq ciqgor-eu gar, aqdui-anr tiqnan Miqyaer guiqlanq biflaf-eu arnan-anr bae yamawr ngae, teudeuq Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeghoe-aer daef-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr janjan daef-eu tsawrhaq ngeur nga laer aqcawq mawrler mae lawr. Aqmeq. Heu-aq yawbae kawv, nyiq kawv tiqkawv lawr. Naqzaqlaer pu-aq, aqcawq tsawrmyanr dov tsawrhaq maqdov lar-euq lof-aer, jeqghaq gaqduq maqmuiq-eu lof-aer, jawrduq jawryar khawf maqmuiq-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur jawrduq-eu canr huiqlar-euq lof-aer, khoeruqtaf, meuq teu meuq-aq, tsawrmyanr maqdov-euq khawf, aqyawf meuq dawqpae ceuvni, mirkhanq-anr irtaf lartaf-eu gar jawqjawq ma-euq dawqpae jav-eu mirnae, aqyawfmaf-euq pu gharduq povjaq povdawr irlar-eu yawyaef yaef-eu lof-aer, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-anr khawf, aqcawq nae noeqteq gar yadaq, aqcawq nae aerdoer gar yadaq, tsawrmyanr maqdov arlawq, aqcawq lof pyurshuir maqjav, aqdui-euq daefzir heulof-aer pyeufluf khawf, aqdui gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq dawqpae ceuvni guiqlanq yawdzanr-euq garma shardanr naeqtaq-euq mae nyir deuq-aq. Aqmeq. Aqduimaf heulof dzawgeuf kar-eu. Smrkawv tiqkawv, Naqzaqlaer meuq teu meuq jawrmuiq paq-aer maqghae-eu khawf, ghawqdur baqgha pyaf-anr tsovtaq-euq meuq tiq meuq pyeuf khawf ni, aqyawf meuq narkhan paw le-awr nae, jawqyaq tiq hmq-anr davler-awr nae hawka ngaejawr-aq, Miqyaer nae baetaq-euq lafzar deuq, aqcawq-euq mirkhanq aqcawq-euq meuq muiq-eu jaq-eu ma-awr aqsur kir laer nga, heulof-aer mawrlar-eu mae arlawq. Heulof-aer hawmawr nae or gawqjawq-ir jawq-anr dav nae haw-aer nar, nuima sharlar-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir-anr tsawrhaqzaq deuq hawngae maqhaw muiq khawf ngir, tsawrhaqzaq deuq maqjaceuq lar khawf ngir, gardanr maqcoeq nga laer jadoer jabu lar khawf ngir, aqdui-euq narkhan paw maqmawr lar gar nuima sharlar-eu jeq, nuisar of-eu jeq Sanqpaq Miqyaer bifnaeq taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf nya. Naqzaqlaer meuq-anr aqcawq yawmuiq jeq, tsawrmyanr dov-eu jeq, gardanr coeq-eu jeq, khanqsaer jav-eu jeq maqdov lar nya laer noeqtaq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Meqsirya meuq teu meuq-anr jawr nae huiqlar gorlar-euq lof-aer, aqdui-anr khawf tsawrhaq teughaq tiqjeq gardanr maqcoeq-a. Tsawrhaq teughaq tiqjeq maqzmq jaq nya. Tsawrhaq teughaq tiqjawr mqpar daef davlar nya mae. Tsawrhaq teughaq yashaq saeflef mae, yashaq kovlef mae laer aqjeq laer noeqteq-awr, aqjeq laer jabu jadoer-awr, aqjeq laer naq ghaq-awr nae yadaef-eu daefzir pyeuf khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf ngae nan, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Gaq-eu nyir deuq-or, dawq heudeuq aqdui-euq daefzir lafkhoer juirtaq-awr daef daef ngaejawr-aq, yashaq khawf yazanq khawf, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae nuikhanr shir-eu daefzir pyeuf taef-a laer, gaq-eu nyir deuq naeq-aer heulof-aer nymrsawq khawf, Naqzaqlaer pu-anr tafler-awr, Naqzaqlaer meuq-anr tafler-awr nae, heulof-aer tiqtiv ghaq par yur lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.